Inggih, sayuwakti. Indayang cingak-cingak dumun sisia sami sampun sami niki cingak-cingak niki wénten sisia moglong, sisia meri bonding, wénten sisia polwan, oh, sisia dados bulé wénten. Jani maan ngajak sisian mémé ke salon. Daweg niki tu, daweg ampun puput PPKM kita tu. Wah. Nah, sampun kénten modélan mangkin, Ratu. Buta buti, yaksa yaksi, kala kali, jin sétan, makabéh pentingan itu. Mangkiana sira, yun tuan tu, ngawé sapsap-parana, uyang. Gading wani kang negara. Kayaknya nyén pejah itu bumi di Gading Wani. Lamarkané kita sida. Ngawé papa petaka, ngawé wigena lara, durma ngalu ikang jahat. Itu jani ngaé uwug itu lo, di Gading Wani lo. Juara. Lamarkané kita mamurka. Sang apa menahan kita rista, sang apa nakal menahan kita rista. Iya, iya. Dan yang ngawak-ngawak, ya. Dan yang ngawak-ngawak nyakitin. Rengakena rumukun ri, pawarah-warah Sri Hyang Betari. Yohanan nuwun, dateng maning kayangan, tan manut tikanang sila sanu, tan manut tikanang sila krama, wenang. Yén ada nyenak ka pura, ka mrajan, nénten ngatutin sesana, to dadi sakti. Yohanan nuwun manusa, munékaken tikanang Saraswati, munékaken tikanang Purana, maring catus pada margiang tikanang Ratu. Maka kewenangan juga. Yén ada lantas anak ngajin sastra, di tengah lemeng apa kuwi di catus pada to wenang dadak ini. Yan anu juga manusa, wangun tikanangan pawongan, tan manut tikanang asta kosala, tan manut tikanang asta kosali, maka kewenangan itu tengah istri. Punika taler, yén ada jani anak awak-awak wangun di pekarangan umahné, tan manutin asta kosala kosali, to dadi sakitin. Mangkana bisa mangkuri kita kamu, pilingan dulu di tangan anak. Matur, matur, naé lo. Ngéngkén lo, matur, matur, banyi lo. Oh, yan mangkana antian lila. Lila, itu wasi itu Betari. Ya, kita mangkin Ida Hyang Betari madué sisia sampun sami trepti nika Ratu. Durus, durus. Jani kéné lainak agi-agian lumaku begitu. Alunguh ring wuwan suang-suang. Yan buta petak anyat pada kita kelawan Hyang Hyang Iniswara. Yan buta pang anyat pada kita kelawan Hyang Hyang Brahma. Mangkana kita watak déwata kabéh. Mangki tuan tu Hyang Betari arep luhur sayang sayang. Agi-agi lumaku begitu. Semoga sidi, sida, labda karya kang sida karyan. Itu masih nyana di tongos nyia, bedah-bedah di tongos nyia dulu. Bedah nak bedangi, bedah bedauh, bedah bedaja, bedah-bedah jadi di tongos nyia. Jadi saudara nani lah saja aja itu. Sampun pawikan dari kiri sajepak jagat béda ulu. Di jalan turun. Nanging sané purun titiang nénten wénten tios. Menawi ta Suryan titiang, Gustin titiang, lan Ratu Ida Dané ring sajepak jagat béda ulu. Sané uning. Niki sampun wénten watangan istri saking pasemetonan Petesa Manik Mas. Terus sané mangkin bidonang, pang ten pocol mlajah léak, pang ten pocol mlajah pangiwan. Mumpung lédang Ida Betara sedang ring Pura Samantika, suéca Petesa Manik Mas ngaturang lilin-lilin panyelontaran. Mangkin sampun setokang, mungguing tetuek titiang nenten tios. Ngraketang semeton titiang Petesa Manik Mas. Mangda éling ring kawitan, mangda éling ring lelangit. Sapasira uang iku tan éling ring lelangit, sing inget ring lelangit, ring leluhur. Geringnyané kaos boros, sakit, butuh, kerang magaé sing ngelah merta. Nika tujuan titiangé, boya titiangé ku kesaktian énten. Yén ada mirip nak sakti di dulu demen kal nyakitang timpal, demelahé sané mangkin. Titiang layani sapunika. Tuanan titiang mawit saking jagat Wanayu, kaping ajeng léak sané wénten ring sajebag jagat Wanayu, menawi léak petikel. Mangkin sampun setokang mumpung niki peti sentana, Petesa Manik Mas ngaturang ayah riki ring jaban pura Samantika. Terus kintonang. Pang ten mlincak ngabusa kasi. Sané mangkin, léak Banjar Mas. Loktah iba dadi celuluk. Ling Pida Lega terkenal celuluk ditu. Sekarang jalan Wanayu. Béh, jaglah balibo kisik-kisik. Jani dia mumpung dini ada timpal iba dini telur celuluk, mai. Sing idang alih celuluk timpal iba dini, dikeroyok watangé to. Bebas dia to. Pang sing pocol panas, sakitang pisaga, teteng uyak, man ngalih gaé pisaga, bo uyak sakitang. Bo baénang panak timpalé, pocol iba mlajah léak. Yén saja mula iba ririh, pang maan ngalih jit watangan, pang maan ngalih jit mangku dalem, pang maan ngalih jit anak lingsir to. Mara saja ngiwer pangliakané. Sané mangkin nika sampun léak Banjar Mas. Mangda genep titiang iki. Léak Taman. Ampun gruyat-gruyut kala ngiwer. Mangkin setokang. Pang ten pocol. Braya ketuang limane mat sakit bebasang itu. Mara ka mlajah di balian, balian tu balian utang ke gede tu. Mangkin niki setokang. Nika sampun léak Taman. Mangkin léak Batu Bulan. Batu Bulan. Léak Batu Lumah. Sing bana ngundang léak Batu Lumah atau Batu Bulan ngakun si Johan. Léak Penyoblongan. Niki sampun léak ring sajebag jagat Bedahulu. Mangkin lintang tiang malih. Léak ring sajebag jagat Gianyar. Ring dija jani kangen ririh. Yén saja demen mlajah pangliak pangiwan, demen nyakitang apupin dagang pangliakné diolas. Pinton watang titiang. Kan sida minton watang titiang. Titiang tukang undangé dados to. Tinggal milih, ngeluh apa ning wani. Mapan peti sentana Bendésa Manik Mas mapuh sampun sida rauh. Ring Badung taler wénten. Léak Badung mriki. Apa buin léak Sanur, ané kalokah. Terus. Sakangin-kangin léak Karangasem, léak Bangli diolah, tugtug pabrik pangliak ditu, mangkin setokang. Pang ten pocol, ngwéntenang calonarang, ping pitu calonarang niki, pabuas léak jani sing ngidang léaké, ping mani ping kala ada watangan, ping kala ada calonarang, jag sangi-sangi caling pangliaké né ada di Bedulu, pang sing ngelah ati ya. Yén saja ngidang ngamatiang watangné léak Bedulu, salut titiang, tiang suud ngayah calonarang. Kénten purun Mergohang pasemeton titiang sané wénten Bendésa Manik Mas. Kadi mangkin. Dumun titiang paguyuban Cawan Bali. Tetep mamargi duang niki pasemeton titiang wénten Jaladarang. Terpaksa titiang turun. Niki yo ngayah watang makelid, niki yo ngayah watang makelid. Udah ngalit titiang. Nika awin tiang sida titiang ayah. Tumadak sangkaning kawéntenan puniki, ayah-ayah Jaladarang, semeton Bendésa Manik Mas, sida mangguh karahayon, seger oger, murah pangan, murah rejeki, nika harapan pinunas titiang, ledang Ida Betara seneng mlih-mlih tirta samantika. Inggih, Ratu, Ida dané titiang, menawi nénten manut kadi daging undang-undang titiang, banget titiang nunas pangampura duaning atur wimuda kawéntenan titiang. Sané mangkin ija titiang wadangan abulan pitung dina tiang ten purun ngwéhang jak saumur idup, boya titiang sakti, boya titiang jak kal mulih. Pang ten bénjang nyak kadi ngemang saumur idup, saumur idup tepah lak atié. Pasti mamada-mada idup dana cara kasi mati-mati. Wéh titiang dilihat coba jagat madulu, abulan pitung dina. Rereh titiang dua dayu, lot pura kepuh titiang wénten. Japastika sampun, lihat madulu ampun apal. Ini tiosan. Amunika atur titiang, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi. Tengklengan, tengklengan, batis gila. Dini beslep-slepan ban gila. Gambahan-gambahan bok gila jam kejala. Makanya suba ada wadah acaranya. Kéngkén modal mati dari sisi yang kesayangan yang mengejar. Pangketo, pangketo, belum.